Helo, fy enw i yw Bassett-Roberts a enw'n cwmni yw Loving Welsh Food. Dwi un o fodelau rôl Syniadau Mawr Cymru a wedi bod yn feirniad gyda'r gystadleuaeth y Criw Mentrus a rili wedi mwynhau. So beth yw Loving Welsh Food? Beth mae'r cwmni'n wneud? Wel, gyntaf gyd, i ni'n gwneud gweithdau coginio. Mae nifer o fyfyrwyr yn dod i studio yng Nghaerdydd ac yn awyddus i ddysgu mwy am Gymru a'r ffordd i ni'n byw. A felly i ni'n gwneud rysetiau syml iawn gyda'n gilydd. Piciau ar y maen, Welsh cakes, selsig morganwg, glymogan sausages, sef selsig just gyda bara a chaws, dim cig, ac yna bisgedi ceirch, oatmeal biscuits. So maen nhw gyd yn rysetiau syml, ond maen nhw hefyd yn draddodiadol iawn. Dwi'n gwneud cyflwyniadau, so fi'n sôn i grwpiau am fwyd a diod o Gymru, ac yn ystod y cyflwyniadau dwi'n rhoi samples mas, a mae'r rheina wastad yn boblogaidd iawn. Ni'n dechrau gyda cwrw neu seidr, achos dyma diodydd traddodiadol o Gymru. Wedyn byddai hefyd yn rhoi bach o gaws. Mae gennym ni 100 o wahanol fathau o gaws yma yng Nghymru, ac yn ei blasu ambell un. A wedyn ni orffen byddai wastad yn gwneud rhywbeth melys, felly Welsh cake falle, piciau ar y maen, falle bisgedi mel, neu bara brith. Cacen traddodiadol. Dwi hefyd yn gwneud teithiau bwyd, lle dwi'n mynd â grwpiau o gwmpas Caerdydd ac maen nhw'n cael cyfle i ymweld â'r ddinas a hefyd yn cael cyfle i flasu bwydydd a diodydd o Gymru. I ni'n stopio mewn tua 7 lle gwahanol ac felly does dim eisiau cino ar ôl a maen nhw'n cael y cyfle wedyn i brofi'r bwydydd. Taith arall yw'r taith bwyd werdd, lle i ni'n mynd i lefydd sydd ond yn defnyddio cynnyrch lleol neu'n tyfu cynnyrch ei hunain, ond yn gweithio gyda busnesau bach lleol. Ac maen nhw gyd yn gwmnïau lle mae meddwl am yr amgylchedd, meddwl am y planed ag ati, cynnaladwyedd yn holl bwysig. Pam dwi wedi sefydlu cwmni Loving Welsh Food? Wel, dwi wastad wedi dwlu ar fwyd a diod, wy'n licio cwrdd â bobl newydd, a hefyd meddwl am syniadau. A hefyd y ffaith bod fi'n gweithio i fi'n hunan. Os ych chi'n gweithio i rywun arall, maen nhw'n gweud chi, reit, mae rhaid chi bod fan hyn, gwedwch, o 9 tan 5, di llun tan di Gwener, dyma beth chi'n mynd i wneud. Felly maen nhw mewn ffordd yn gweud chi beth i wneud. Os ych chi'n gweithio chi'ch hunan, ych chi'n penderfynu drosto'ch hunan, dyw hwnna ddim wastad yn hawdd, o weithio fyddai'n meddwl, fe eisiau codi heddi, ond os nag wy'n codi a wneud dim byd, yna does dim arian ar y fewn. Felly, mae'n bwysig iawn bod gennych chi agwedd bositif iawn i weithio eich hunan, a hefyd bod chi'n greadigol yn gallu meddwl am brosiectau newydd neu syniadau newydd. Cwestiwn i chi nawr. Pa fath o fwydydd a diodydd o Gymru i chi meddwl mae'r bobl ar y teithiau bwyd yn blasu ar y Cardiff Tasting Tour? Pa fath o fwydydd Cymreig neu diodydd i chi meddwl bod nhw'n blasu? Gweithwch mewn pare neu mewn grwpiau, trafodwch ymysg i'ch gilydd i drial ffindo mas a meddwl am ba fath o fwydydd a diodydd bysach chi blasu ar y taith bwyd gyda fi. Ydych chi? Gret, diolch am hwnna. Gobeithio bod chi'n cael cyfle i siarad gyda chi'n i feddwl am y bwydydd a diodydd sydd ar y daith. Wel, dyma beth sy'n digwydd ar y daith. I ni'n cychwyn yn y castell yn nghanol Caerdydd, a'r lle cyntaf ni'n mynd yw Cyru, a ni'n cael paned o de gyda darn o bara brith. So bara brith, cancian draddodiadol, ac rhan fwyaf chi'n cael ei gyda bach o fenyn ar y top. Mae yn hyfryd iawn. Yna ni'n cerdded drwy'r parc, achos mae rhan o'r daith, mae'r daith nid jyst bita, ond hefyd ymweld, cerdded, siarad gyda bobl. So ni'n cerdded drwy'r parc i'r delicatessen, a wedyn fyna i ni'n blasu cawsydd o Gymru. So mae gennym ni 100 o wahanol fathau, dyn ni ddim yn blasu 100, ond ni'n trio rhyw 4 neu 5, a maen nhw wastad yn boblogaidd iawn. Yna, i ni'n mynd i'r dafarn, sydd hefyd wastad yn boblogaidd iawn, ac i ni'n blasu yn bach o seidr ac o gwrw. So eto diodydd sy'n dod o Gymru, mae'r cwrw yn dod o Gaerdydd, a mae'r seidr yn dod o Pontypridd. Y farchnad wedyn ni, i ni'n mynd i blasu bara lawr, sef gwymon. Mae gwymon yn cael ei ddefnyddio i wneud sushi yn Japan, ond maen nhw'n sychu fe. Fan hyn yng Nghymru, i ni'n wneud rhyw fath o bast gyda fe. So ni'n haen o'r bara lawr, cocos ar y top, so ni'n cael bisgir wedi i fyna, o bysgod o fwyd y môr. Wedyn, mewn delicatessen arall, maen nhw'n cael Clark's pie, so pasta,
Clark Spy yn gwmni o Gaerdydd, mae'r ysdeit yn gyfrinach, ond postau gyda cyd-eidion ar ffotws yno fe. A wedyn, y lle ola yn y farch yna yw ffwrnes, lle ni gael pizza. Nawr, dyw pizza ddim yn Gymreig, ond mae'r cwmni ffwrnes, dau o ddynion sy'n dwlu ar pizzas wedi mynd i'r Eidal i ddysgu sut i wneud pizzas, a wedi dod nôl, a maen nhw'n ei cyfuniad o pizzas Eidaleg a hefyd yn dyfio cynnyrch o Gymru, a mae'r pizzas yn lush. Wedyn ni, i ni cael piciad ymaen o warm Welsh cake, cynnes, ac yna y lle orau yw lle o'r enw Bar-44, ac mae'n Sbaeneg, ond mae'n gwmni, mae'n deulu o Gymru sydd yn dwlu ar Sbaen, ac felly mae'r lle bita yn cynnig bwydlen o Sbaen, ond gyda ni i ni'n cael glasiad o cava, sef gwin hyfriog, neu maen nhw'n gwneud lager gan ddefnyddio cynhwysion Cymreig. So mae wastad rhyw fath o thema Cymreig yn y llefydd ni'n mynd. Rhywbeth i chi wneud nawr, eto yn eich grwpio neu pare, tasech chi yn rhedeg taith bwyd. Pa fath o fwyd fyddwch chi'n ei ddewis? Pa fath o thema? Mae'n helpu feddwl am beth chi'n licio, enghraifft chocolate, pwy sydd yn licio chocolate. Pa fath o daith gallech chi'n neud efo chocolate? Wel, gallech chi ddechrau falle gyda hifenna chocolate, wedyn chocolate poeth i yfed, bisgïen chocolate falle. Fyny chi feddwl am y mathau gwahanol o fwyd gallech chi gael. Caws falle, taith llawn caws. Mae creision caws i gael, mae caws ar dost i gael. Beth arall? Fyny chi feddwl. Neu gallech chi feddwl falle am wlad fel bwyd Eidaleg. Fyny chi. So meddyliwch am y thema a'r math o fwydydd byddech chi'n bita. Bant chi. I ni nawr yn mynd i sôn am bwysigrwydd enw da a logo. Achos mae'n bwysig iawn bod chi'n sefyll allan. Mae lot fawr o gwmnïau, lot fawr o gynnyrch mas na, mae'n bwysig bod chi'n sefyll allan a denu sylw. Os oes gennych chi enw sy'n dda a logo sy'n sefyll allan, yna chi'n dal sylw y cwsmer. Os dyn nhw'n licio eich logo chi, neu'r enw, maen nhw'n dechrau licio chi fel cwmni, ac yna maen nhw'n fwy tebygol o brynu oddi wrthoch chi, sy'n holl bwysig. Mae gen i logo, dwi'n hoff iawn o'r logo, a lot o bobl yn gweud bod nhw'n licio fe. So calon gyda cyllyll a ffyrc. Felly mae'r galon loving Welsh food, a mae'r cyllyll a ffyrc ar gyfer y bwyd. Unwaith bod chi'n penderfynu ar eich enw, y cwmni a'r logo, yna chi'n trio rhoi ar gymaint o bethau a phosib. So mae gen i'r garden busnes. So os dwi'n mynd i gyfarfod, dwi'n rhoi hwn i'r person i'n cwrdd nhw. Mae gen i wedyn ni, mae gen i bamffled sydd yn hyrwyddo'r teithiau, ac dwi'n gadael hwn lle bynnag wy'n gallu. Yn y llefydd i ni'n mynd ar y teithiau, os dwi'n cael yn wallt i wneud, os dwi'n mynd i'r cigydd, os dwi'n mynd mas, mae wastad rhaid gyda fi yn ymhoced i adael gyda bobl. Dwi wedi cael rhibaned i wneud, fan hyn i chi gael gweld, gyda, lle maen nhw, fyna, gyda'r logo a'r enw arno fe, Loving Welsh Food, achos yn y gweithdai coginio, so maen nhw'n wneud fan hyn bisgedi cyrch, neu maen nhw'n wneud fathau picer y maen, maen nhw'n cael bag i fynd gatre gyda nhw ar rhiban. So mae rhywbeth dyn nhw wedyn i fynd gatre gyda nhw sy'n atgoffa nhw o'r cwmni. Ar y teithio yn sefyll fan hyn, i chi'n gweld, mae gennym ni grysau gyda'r logo arnyn nhw, a mae bob un o'r pobl sy'n rhedeg y teithiau yn gwisgo rhain, fel bod y pobl sy'n dod yn y daith yn gweld y cwmni a'r logo. A dyma'n hoff beth i, so mae gennym ni rucksacks, pob un ohono ni, mae yna 3 yn y tîm, ac i ni'n gwisgo rhain ar yn cefneb tra bod ni'n cerdded o gwmpas Caerdydd. Felly, pobl yn gweld enw'r cwmni drwy'r amser. Reit, cwestiwn i chi, allwch chi feddwl am enw a logo i'ch cwmni chi, a wedyn os oes amser ydych chi, le byddech chi'n rhoi y logo a'r enw. Eto yn eich pare a'ch grwpiau. Oddech chi. Nawr, i ni'n mynd i sôn am sut i werthu eich cynnyrch, sut i weid wrth bobl beth i chi'n neud, achos mae'n bwysig iawn i wneud hynny. Mae gennych chi enw da, mae gennych chi logo, chi wedi rhoi y logos bob man, mae dal eisiau chi fynd mas i weid wrth bobl beth i chi'n neud. Sut dwi'n neud hwnna? Wel, chi wedi gweld rhain yn barod, mae'r pamffledi dy fi, lle wy'n gadael rhain mewn llefydd dros lle i gyd. So mae hwnna'n gweud wrth bobl be dwi'n neud, a mae'r manylion cyswllt ar hwnna. Dwi wedi talu i gael amball hysbys mewn cylchgronau. So llyfr yw hwn, This is Cardiff, sy'n yn yr gwely a brecwast a'r gwestai yn Nghaerdydd.
Dwi yn cysylltu gyda wasg, dwi'n cysylltu efo radio lleol, S4C, falle papurau lleol, i weld os dwi'n gwneud cyfweliad gyda fi ynglyn â beth i ni'n neud. Dwi hefyd ar cyfryngau cymdeithasol, sef Facebook, Twitter ac Instagram. Ac yna'n ola, cloc yn mynd fyna, dwi'n cynnig fath o pethau am ddim i bobl. Dwi'n cynnig teithiau i ohebydd i sgwennu am y teithiau, dwi'n gwneud cystadlaethau ar Twitter neu ar Instagram, a bobl ennill y cystadlaethau, a bod nhw wedyn ni yn gobeithio mwynhau'r daith ac yn gweud wrth bobl eraill. Na beth i chi moyn yw bod pobl yn sôn am eich cwmni chi. Dau beth sy'n bwysig yn rhedeg cwmni, cadw trefn a pherthnasau. Cadw trefn, cadw cofnod o beth chi wedi wneud, beth chi yn wneud a beth sy'n eisiau wneud. Achos unwaith bod chi'n tyfu, mae lot fwy o waith papur, felly mae'n bwysig iawn bod gennych chi systemau yn ei lle. Dwi yn ffindo hwnna bach yn anodd, ond dwi'n dysgu drwy'r amser ac yn gwella yn ar y bach. Perthnasau, bod chi'n gweithio ac yn dod i nabod bobl i helpu'ch gilydd. Mae gen i, lle mae hwn nawr? So mae gen i y daledd yma. So os ydych chi'n dod ar y teithiau, chi'n cael hwn, a wedyn os ydych chi'n nôl i'r llefydd gwahanol, chi'n cael disgawnt wedyn o 10%. So mae hwnna yn golygu bod pobl yn mynd nôl i'r llefydd un weld â nhw, so maen nhw'n cael mwy o fusnes, a wedyn gobeithio bydda nhw hefyd yn hyrwyddo beth dwi'n wneud. So mae'n bwysig iawn bod chi'n gweithio gyda bobl, achos holl bwrpas mewn ffordd yw cynnal busnes neu dechrau busnes lleol, yw bod chi'n helpu pobl sydd yn eich ardal chi, busnesau lleol ag ati. Felly perthnasau yn bwysig iawn. Hefyd gyda'r wasg, dwi'n trial dod i nabod y bobl sy'n gweithio yn y radio neu ar dyledu neu sgwennu pethau, fel bod fi'n gallu codi'r ffôn a gweud, "Hai, Sian, ti yma, mae gen i brosiect newydd oes diddordeb gyda chi." So mae'n bwysig iawn bod chi yn datblygu'r perthnasau yma hefyd a chadw trefn. Reit, i orffen. Gyda'ch enw chi a'ch logo chi, sut ydych chi'n mynd i ati i werthu beth sydd â chi werthu? Ydych chi'n mynd i wneud poster? Ydych chi'n mynd i sôn amdano fe wrth eich teulu, eich ffrindiau? Wisio chi feddwl nawr am sut byddech chi gallu mynd ati i weid wrth bobl beth ych chi'n wneud? Sut ydych chi'n mynd i hyrwyddo eich cwmni ffantastig chi? Banta chi. Gar bach sydyn, jyst i wedi diolch yn fawr. Wy'n gobeithio bod chi wedi mwynhau gweithio gyda fi heddi, a wy'n gobeithio falle byddai'n dod ar eich traws chi yn rhedeg teithiau bwyd pwy awr yn y dyfodol. Ond na fe, oedd yn neis cwrdd â chi dros y we. Diolch yn fawr iawn i chi.